gwisgo ni yng Nghwpwrdd Cadi? Beth sydd heddiw i weld yng Nghwpwrdd Cadi? Nofio dan ddŵr a mynd i blymio, dawnsio bale neu yrru car rasio. Hedfan 'da'n gilydd ar siwrne hir, neu deithio drên i ben draw'r byd. Beth sydd heddiw weld yng Nghwpwrdd Cadi? Mae barista'n hael yng Nghwpwrdd Cadi, mae'r drws yn agor yn awr. Yng Nghwpwrdd Cadi mae 'na antur fawr. Tylwyth teg y dannedd. Hei, cowboy Cradog, ti'n barod i fynd am dro? Ydw wir, Miss Cadi. Yahoo! Woohoo! Ifan Cowboy! Wi'n credu bydd eisiau mwy o wersi, Cowboy Cradog. Nawr, beth am wisgo Winnie? Mae'n edrych mor bert yn ei borffor. Dyna'i liw gore. Beth arall allet ti wisgo, Winnie? Fi fydd dy geffyl di nawr, Ifan Cradog. O, wi'n siŵr i mi weld gwregys borffor am y rhywle. Falle ei fod yn y bocs teganau. Wow, geffyl! Wyt ti eisiau help, Tara? O, ble all e fod? Wy'n meddwl bod rhywbeth ar fin digwydd draw fyna, Tara. Yahoo! Mae'n amser chwarae gwisgo. Gwisgo'n ffansi mewn bob un, gwisgoedd o bob lliw a llun. Gwisga brenin, gwisga wrach, gwisga pili pala bach. Hwrê! Wi'n siŵr byddwn ni marchogaeth heddi. Na, ni'n mynd i fod yn dylwyth teg. Ww, maen nhw mor brydferth. Gwisgo'n ffansi mewn bob un, gwisgoedd o bob lliw a llun. Drych ar yn ffrog borffor i! Y deunydd! Ni'n gallu hedfan! Bendigedig! Whee! Dyna lan, Winnie! Mae hedfan yn hwyl! Dim byd tebyg! Woo! Hey! Navy Blue, pwy yw'r rhain? Helo, bawb! Helo, fi yw Cadi. Fi yw Tara. Gwacter, dwy dylwythen dannedd. Oh, mae hyn mor gyffrous! Croeso i wlad y tylwyth teg. Nid tylwyth teg cyffredin, Tara. Ni'n dylwyth teg dannedd. At y gwaith, bawb! Mae dwsinau o ddannedd i'w casglu heno. Hwyl fawr! Noswaith dda! Wela i chi! Waw! Ni'n dylwyth teg y dannedd! Beth ydyn ni fod i wneud? Wedodd mam wrtha i pan fydda'n colli'n ant cyntaf fi, bydd rhaid i roi e o dan y gofennydd, a bydd tylwyth teg y dannedd yn rhoi e yn ei ffwtsh. O, mae un o reina dy fi. Wedyn bydd y tylwyth teg yn rhoi darn arian yn ei le. Mae un o reina dy fi fyd. O, chi mor lwcus. Pam i ni'n lwcus? Achos chi'ch dwy wedi cael pwtshys. A wi wedi colli mhwtsh bach i yn rhywle. Allwn ni dy helpu di chwilio amdano fe? Allwch chi? O, diolch! Diolch! Falle gall Winnie helpu. Ah! Paid! Wi'n meddwl bod ofn cŵn arni ddi, Winnie. O, wi'n sori, ond mae cŵn weithiau'n cyfad pan wi'n casglu dannedd. Mae tamed bach o ofn cŵn arna i yna hefyd, ond mae Winnie'n gi bach ffein. Wi'n addo. Mae ei weld yn neis. Fe yw'r gorau. Ble allwn ni ddechrau chwilio am 'y mhwtsh i? Ble wyt ti'n arfer ei gadw fe? Mae gen i fachyn bach yn y ffatri arian, wy'n cadw e fan'na. Falle gwmpas e'r bachyn i'r llawr. Ewn ni weld, dilynwch fi! Mae'n wych i gweld nhw'n hedfan. O, hei! Roswch amdana i! Ble mae'r pwtsh bach, ble mae'r pwtsh bach, ble o ble? Ar y llawr, ydy e wedi cwmpo, ydy e wedi cwmpo, chwilio nawr, chwilio nawr. Ww! Wy'n rhoi'r pwtsh bach fan'na bob tro. Os e wedi cwmpo, rhaid i fod e mewn rhywle. Awn ni chwilio te. Hwyaid yn hedfan! Faint o arian sydd fyna? Dyw e ddim 'ma. Ti'n cofio ble welest ti fe ddwetha? Wel, gadawas i ddarn arian yn y tŷ dwethaf is i neithiwr. Falle ei fod e fyna. Falle nes i. Ble mae'r pwtsh bach, ble mae'r pwtsh bach, ble o ble? Yn y tŷ, yn y tŷ diwethaf, yn y tŷ diwethaf, bant â ni, bant â ni. Ni mor fach! Mae'n rhaid i ni fod. I ni gael mynd am y goberydd, nôl y dant, gadael arian heb ddeffro neb. Gwrandwch bawb, dilynwch fi! Wi wir yn hoffi'r tŷ 'ma. Sdim ci fan hyn. Falle bod y bwtsh fan hyn lle roes i'r arian. Shh! Sori. Sori. Falle bod y ferch fach wedi gweld y pwtsh a'i roi e fan hyn. Mae'n dda bod y ferch fach yn cysgu mor trwm. Ti fe ddim dan fyna? Wyt ti'n siŵr es ti ddim ar pwtsh un man arall? Wel, fe es i un tŷ arall. Mae merch fach annwyl yn byw na, a'i dant hi bron yn dod mas. Falle mai dyna ble mae e. Ond nes i ddim i agor yna. Beth am i ni weld Mond rhag ofn? O, o'r gore. Wi wir ddim eisiau mynd nôl i'r tŷ 'ma. Mae ci mawr iawn yn byw 'na. Paid â becso, byddwn ni 'da ti, ta beth, sdim ofn unrhyw gi ar Ifan Caradog. Ti'n iawn. Be wedest ti 'to? Yn hwtsh bach i, mae'n hwtsh arian i gyda'r ci 'na. Paid â becso, aeth Ifan Caradog i nôl ei ti. Ha? Ond... Iawn, a'i nôl ei ti. Shh! Dewch i deffro hi! O, wedai beth, wi mor falch ych gweld chi. Wedi bod yn cadw'r pwtsh yn ddiogel i chi. Odych chi? Collodd y ferch fach i dant o'r diwedd, yr un oedd yn siglo a bron a do mas. Ardderchog! Diolch am ei gadw e'n saff. Mwah! O, ho, ho, croeso mawr. A nawr mae da fi ddarn arian i roed iddi. Sut all y darn mawr 'na fynd i'r pwtsh bach 'na? Mae popeth yn bosib yn fy myd fach i. Ble mae'r pwtsh bach, ble mae'r pwtsh bach, ble o ble? Meddech chi? Mae e yn fy mhoced, mae e yn fy mhoced. Yip, yipi! Yip, yipi! Drychwch, fi yw tylwyth teg dannedd. Cadi, allwn ni ddod o hyd i'r gwregys borffor yn yr un ffordd â'r dylwythen deg? Wrth gwrs, cyfan sy'n rhaid i ni wneud yw trio cofio ble welon ni fe ddwetha. gwybod. O'n i'n esgus dal wneud i'r borffor dan dy wely di. Ta-ra! Mami, welon ni tylwyth teg dannedd heddi ac oedd hi wedi colli ffwtsh. A nath merch fach golli dant cyntaf. Wel, chi di bod yn brysur. Mae 'da fi fefus a hufen iâ hyfryd. Hoffech chi gael peth? Hwrê! Ond mae'n rhaid i ni gofio brwsio'n dannedd ar ôl i ni orffen. Iawn, Ifan Cradog? Wrth gwrs, Miss Cadi.